Nhialic buk gam ë riɛl. Hallelujah. Bï ɣɔn cï bɛ̈n la, bï ɣɔn la, so Lord Yesu Kristo. Amen. Amen. Kë na kë wïc ba dɔ̈ɔ̈r tɛ̈n, ka cï wïc cï lɔ̈ŋ. Nhialic cuk gam. Pɛ̈n apɛi, cä cï. Nhialic cuk gam. Praise, hallelujah. Bishop Wilson, raan cän Awai, Tabitha Okwel Ayi, Garbino Kolongoi, Manut Bishop, Buk Tɔ̈u tɛ̈n ëbɛ̈n, ku jɔl a Abanan ke kɔc wak Nhialic, ku jɔl a Shab ke kɔc ke muk Nizam, ku jɔl a Shab ke Tukuer tɔ̈u tɛ̈n Holy, piny Kenya tɛ̈n, wek aca muɔ̈th rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ɣɛn ë cɔl Agok Yan Agok, ɣɛn ë bɔ̈ piny Junub Sudan. Ku jɔl a kë bï yɛn ë kënë waak ë. Yen ë cä puɔ̈l, cä bä bɛ̈n ëtɛ̈n, ku bɛ̈n arɔ̈m ke wek, wek mïth ë cï gam bɛ̈n anɔm tueŋ, bä bɛ̈n piny Kenya. Yen kaam kïn anu, ku ɣɛn ë bï ke bä lueel, bï piny ya tïŋ ke cï bak, ku acïn wël kɔ̈k ke bï lueel. Yïn bä lueel wek kuany, wek acä leec apɛi. Jɔl a kɔc ke muk Nizam tɛ̈n, wek acä leec aya. Rek, ye këdït na wek apɛi. Ku jɔl a raan, ë ya raan tök ë Nhialic kuany, jɔl Nhialic bɛ̈n wïc ke gɛ̈i, na man bï kɔc juëc apɛi bï ke bɛ̈i. Cïmën Tabitha Kuel, cï Nhialic cɔɔl piny Junub Sudan, ke nyandun, ke wek Junubi, ku cï Nhialic cï lɔc, ku yï Nhialic röt. Ku cɔl run ye kënë ke, ku bɛ̈i baai piny Junub Sudan. Wën ë cïn ë bɛ̈i ke tuɔɔc cɔɔl, acï kuany ë tënë moor, ku acï röt mat ke cuk tïŋ yï Nhialic ënë jam. Na lɔ tïŋ ke Nhialic jam, ke cuk mat thïn, ku ke rɛ̈ɛ̈r raan ke tɔ̈ piny Junub Sudan. Ku ka mat ë, ku lok Nizam tɔ̈. Yen wok piny Junub, ku ka röt mat ëbɛ̈n tënë kë cï röt looi, ku ka mat röt ku cak cök. Ku yen ë puɔ̈n ë Nhialic ë gam. Acï röt mat, ku lok tueŋ ke wo cɔl Nizam, ku bï kënë rek kën ku bï la tueŋ. Ku ayï cath, ku ayï bɛ̈n piny Wau, maktaba cuk looi thïn, ku ayï bɛ̈n Pajök, ku wo man panan ë mën ke wo lɔ biɛi, ku macakël thïn acï wo bɛ̈n looi cï puɔ̈l, lakin mën këriëëc bï në kuees, ku abï lɔ piny abiɛi. Ku jɔl a Juba cuk looi thïn, wek kïn cï looi thïn wek tɛ̈n. Haleluya. Ke yen kënë këdun. Haleluya. Kënë këdun mat ke wo thïn, wek kɔc Nairobi tɛ̈n, ku cä ka la tueŋ, ke ye këdun ë kënë raan ëbɛ̈n. Kënë ke thɔn wek, bä cïn kam ënɔn jam thïn apɛi. Kënë röör yic bä lueel la, wek kac bä. Bï bɛ̈n bï ke Kenya ëtɛ̈ɛ̈n, ku wok bï bɛ̈n piɔ̈ɔ̈c, ku jɔl a wek bä bɛ̈n piɔ̈ɔ̈c, ya ke leec apɛi. Na kuën kɔc ril tök piny Junub Sudan, ka wek ka wek aa kɔc ril piny Junub Sudan. Wek acï bɛ̈n ë thabic. Anɔŋ ma cï jam tɛ̈n wun la, na cɔk amɛ̈r wun luɔi na ka kɔc kɔ̈k. Wo wan ë piɛnyda. Ku cï Nhialic ye wok ɣɔn ë Nhialic jam ke Isaiah. Ku wël Junub Sudan ka ba ye keek. Wo dhial wo ye piny Junub Sudan. Ba wek ka wek jam Nhialic ke. Ku jɔl a bɛ̈n cï bɛ̈n tënë cï Junub Sudan jam jam wei. Ye piöc, ye ke piöc ka ba piöc ku ba ke bɛ̈n piɔ̈ɔ̈c. Dam ku wec. Ë ŋiɛc wek a tɔ̈u thabic. Käk ku lueel tɛ̈n aliu, lakin dɛ̈t wo puɔth. Na cä masɔɔk wek cï wek dhuk, kë dök ke bɔ̈ baai. Junub Sudan, ku jɔl a wok abɔ̈ cï mat, ku Nhialic ai ŋɛk, kek a panden bɛ̈ɛ̈i nhial cï bï rëër panë, na kɔc ke bï nhial so wok, ye pïu, ya yïn thɛɛr, ye mutulo, ye ku nin path, ye bɔ̈ yï, ke bï ku guum piny Junub Sudan, ku bï Junub Sudan bɛ̈n nhial. Kï bï cï jam kï në lueel la töŋdiɛ̈. Yen atöŋdiɛ̈ ma töŋ thɔu yïn, thɔu yïn ë cam baai. Haleluya. Ka yen ya nhiaar, wek aa bɛ̈n, bäk dɛ̈t ku fo bäk mïth ku cɔc, ku bäk na buk we lɔ. Yïn wek aa kɔc baai. Haleluya. Kën rou, ya yïn ba lueel na pan cɔl Kenya, ka ca leec apɛi. Në dhaman mec, bï piöc ë tɔ̈ Junub Sudan, aa geec kek aa cï ke cïn tääu ke pɛi. Yen piöc ë yak tïŋ pɛi Junub Sudan. Në ɣɔn thɛɛr, kë bï riääk ë ŋɛny ë wan. Ë nyïïn aa kääc ke Junub, na du piny bɛ̈n riääk, na du piny bɛ̈n riääk, na du bɛ̈n tääu kuc ya kɔn. So ke nyïïn aya leec apɛi, kuan ku abï a röök ë cän bï Nhialic, bï ke yïn nɔm naaw, ku ë Nhialic kaman, juëc keek, thok yen pɛɛi ë ke kɔc, ë ke ke looi, cän bï tɔ̈u ke kɔc. Amin. Yïn ba lueel na, cï ben jam pɛi, Nhialic Haleluya. Nhialic ë raan tök këde lɔc, ë cï kuc tënë wei. Ku abï yen piny Junub Sudan. Aa kɔc piny ë ka cie yök, bɔ̈ ku jɔl ke wok piɔ̈ɔ̈c. Ku jäl bɛ̈n thïn, ku diäk ɣɔn. Ke tëde të cï Nhialic, të cï tabith, të cï lɔc, ku bï aa yen thël ëbën ke rec matic, ku buk aa ke rec bï cam, wok aa madun bï cam, ku buk rec ku bɛ̈ny nhial. Bï ŋɛk aa kek aa bɛ̈ny nhial, cïn raan ë jäl tëde, wek bɛ̈n bɛ̈ny nhial. So, thïn ë bï bɛ lɛ̈k wek, raan ë liu, wun an, wek aa cuk wek bï të pɛ̈i, tënë ŋɛk. Lakin mat bï Nhialic bɛ̈n guiir. Kënë wïc ba lueel, athiɛɛi Nhialic bï a tɔ̈ ke wek aa tök ëbën, Nhialic wo muk nhïïm, Nhialic wo athiɛɛi, Nhialic athiɛɛi ke cäk looi wok, ka tɔ̈ ke cäk looi wok, në wä la bï wok ku buk ba thaar, ku jal mac nhïïm në path wo cä thïn, la bï a kɔn. Nhialic cï nhom gam maar week, Nhialic bï tɔ̈u ke week gam maar week. Haleluya. Pama shida Yesu Masihi, tabisa yen Bɛ̈nydït rek. Tabisa yen Bɛ̈nydït rek, yen yï ba looi. Jam bɛ̈n, anɔŋ jam ciëën, yen bï jam bɛ̈n thïn tënë week. So, yen cuk looi bɛ̈n.